ס'האלט אין די גמרא דף ל' עמוד ב', אמר רב יהודה עדות המכחשת זו את זו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, למען די sponsor לזכות רפואת רבי משה בן חיה מרים מעכה, און לזכות יוסף בן חיה רעכל, גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה להצלחה בכל הענינים, און אויך לעילוי נשמת רבי ישעי' דוד בן רבי משה, נעכטן געווען די יארצייט. so די גמרא גייט יעצט רעדן אויב מ'קען מצרף זיין צוויי עדות וואס דינגען זיך אויף א certain פרט, זיי זענען זיך סותר אויף א certain פרט פון די מעשה. so צוויי עדים האבן געזען די זעלבע מעשה but איז somewhat עפעס וואס שטימט נישט. so ווייטער אין די גמרא בעיקר דף מ' אין פרק הוי בודקין זעהן מיר אז ס'דא זיבן חקירות, און אויב זענען זיי זיך סותר אין די זיבן חקירות then everything איז אפגעפרעגט. חוץ פון דעם איז דא בדיקות וואס מ'פרעגט פרטי פרטים און וואס דארט איז נישט אזא גרויסע פראבלעם און דא גייען מיר עוסק זיין יעצט וועגן די בדיקות. אמר רב יהודה, עדות המכחשת זו את זו אבער נישט אין די חקירות, אין די בדיקות, כשרה בדיני ממונות it's not א פראבלעם. אמר רבא, מסתברא מילתא דרב יהודה, ס'איז מסתבר די שאלה פון רב יהודה ואחד אומר בארנקי שחורי אז ס'איז געווען שווארצע געלט, ואחד אומר בארנקי לבני אז ס'איז געווען מיט ווייסע געלט אזא סארט פרט איז נישט אזוי נוגע צו די עצם הלוואה, אויב אזוי פסל'ט עס נישט די עדות. יא אבער זיי דריקן אז ס'מיינט אזוי ווי די פעקל פון געלט, די money was black, די שווארצע like עלטערע געלטער, נישט נישט wrap, נישט קיין wallet. פשוט לערנט סתם אזוי אין חדר טייטשט מען ארנקי א wallet, אבער די מפרשים לערנען דא אז ס'מיינט די bills itself were like from the from nineteen oh seven אדער אדער פון אלטע אלטע שוואכערע געלט. מ'וועט באלד רעדן וועגן שווארצע און ווייסע געלט. אבל אחד אומר מנה שחור, אז ס'איז געווען אזוי אלט, ואחד אומר. ניין I'm sorry, דו ביסט גערעכט, I'm sorry, ניין ניין ניין, ביסט גערעכט, I'm sorry, רב סוחר ביסט גערעכט, איך בין מודה דא on a recorded line, סוחר וועבער איז גערעכט נאכאמאל. so אחד אומר בארנקי לבנה אז ס'איז א שווארצע wallet, איינער זאגט בארנקי לבנה אז ס'איז א ווייסע wallet, דעמאלס איז עס נאך אלץ okay. אבל אחד אומר מנה שחור אז די געלט איז געווען אלט, ואחד אומר מנה לבן די געלט איז געווען ניי, אין מצטרפין קען מען עס נישט מצרף זיין, even though ס'איז א הכחשה אין די בדיקות, היות זיי זענען זיך סותר אין א פרט וואס איז נוגע צו די גוף העדות, וועלכע סארט מטבע עס איז געווען, even though ביידע זענען מודה אין די value איז די זעלבע, מיט דעם אלעם איז די עדות בטל. נאר פון רב יהודה'ס ווערטער קומט אויס לויט ווי רבא איז מסביר אז דווקא ביי דיני ממונות גיי איך מכשיר זיין א עדות וואס איז דא עפעס א side problem די color of the wallet ווי די געלט איז געלעגן, אבער ביי דיני נפשות אפילו א tiny פרט די color פון די רוצח גייט שוין מבטל זיין די עדות, אויב זיי זענען זיך סותר אין די color פון די קליידער פון די רוצח that's good enough to break it up. דאן פרעגט די גמרא וארנקי שחורי, ווען די wallet איז שווארץ, so זיי האבן זיך סותר געווען אין א side זאך לגבי די wallet, בדיני נפשות לא גייט מען נישט זיין כשר ביי דיני נפשות, והאמר רב חסדא, רב חסדא האט געזאגט, אחד אומר בסייף הרגו, אז די tool of what he killed with איז געווען מיט א שווערד, ואחד אומר בארירון, מיט א צווייטע כלי זיין, לאמיר זאגן מיט א gun הרגו, אין זה נכון, הייסט עס נישט קיין גוטע עדות, די פסוק זאגט, ודרשת וחקרת ושאלת היטב והנה אמת נכון הדבר, דאס הייסט נישט נכון, זיי זענען זיך סותר אין די method of killing איז עס נישט נכון, ממילא איז עס מכחשת און ממילא גייט מען נישט הרג'נען די רוצח. אבער איינער זאגט אחד אומר כליו שחורים די קליידער פון די רוצח איז געווען שווארץ, ואחד אומר כליו לבנים, הרי זה נכון הייסט עס יא okay ווייל ס'איז just א side issue ממילא דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער וואס זעהן מיר פון דא? אז אפילו ביי דיני נפשות אז קליינע side issue איז נישט קיין פראבלעם סותר צו זיין די גאנצע אגודת עדות, נישט אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט. זאגט די גמרא גברא אגברא קרמית פרעגסט מיך א סתירה פון צוויי אנדערע מאן דאמרים און צוויי מאן דאמרים, רבי יהודה האלט אז הכחשה אין זייטיגע זאכן פסל'ט ביי דיני נפשות, רב חסדא האלט ס'פסל'ט נישט, פרעג מיר נישט פון צוויי אנדערע שיטות, א קשיא איז די זעלבע מענטש זאגט אויף צוויי פלעצער אנדערש that's a problem, צוויי אנדערע מאן דאמרים they could have a different opinion. נהרדעא אמרי, אפילו אחד אומר מנה שחור, אפילו אויב איינער זאגט די געלט איז געווען שווארץ, ואחד אומר מנה לבן, מצטרפין קען דאך עס מצרף זיין, even though ס'איז א הכחשה אין די גוף העדות, פסל'ט עס נישט ביי דיני ממונות. נאר כמאן, ווי וועמען האבן די נהרדעא געזאגט זייער הלכה? כרבי יהושע בן קרחה, לכאורה האבן זיי געזאגט זייער דין אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה, צום געהאט אין די פריערדיגע עמוד, אז אפילו זיי זאגן עדות אויף צוויי separate חיובים קען דאך עס מצרף זיין, ווייל זיי זאגן ביידע עדות אויף הונדרעט דאלער, די זעלבע זאך דא, קען זאגן זיי עדות אויף די זעלבע זאך, און פון דא האבן די נהרדעא געזאגט מען קען מצרף זיין אפילו ווען איינער זאגט אז ס'איז געווען א אנדערע color, אבער bottom line, ער איז שולדיג הונדרעט דאלער, אויב אזוי פאר דעם ווילסטו זאגן אז דאס איז די basis דיין הלכה, אבער לכאורה קען מען נישט אזוי זאגן, ווייל אימר דשמעת ליה לרבי יהושע בן קרחה אז מען קען מצרף זיין צוויי אגדות עדות צוויי אנדערע ממונות, צוויי אנדערע מעשות פון דיני ממונות, היכא דלא מכחשי אהדדי, די צוויי מעשות זענען נישט קיין סתירה. ראובן זאגט אז ער האט געבארגט הונדרעט דאלער זונטאג, דער צווייטער זאגט אז ער האט געזאגט עדות ער האט געבארגט הונדרעט דאלער אויף מאנטאג, אבער יעדער איינער האט נישט געזען די צווייטע מעשה, אבער ס'איז נישט קיין סתירה ווייל קען זיין ער האט געבארגט סיי זונטאג און סיי מאנטאג, די bottom line איז ער איז שולדיג הונדרעט דאלער זיכער. אבער היכא דמכחשי אהדדי מי אמר ווען זענען זיי זיך סותר די עצם מעשה, איינער זאגט ס'איז געווען שווארץ און איינער זאגט ס'איז געווען ווייס, איז זיכער אז. קען מען דען קען מען דאס צוזאמלייגן? לכאורה וואלט מען עס נישט געקענט צוזאמלייגן, ס'איז צוויי אינגאנצן אנדערע מעשות. אויב אזוי קען נישט זיין אז רבי יהושע בן קרחה איז די מקור צו די דין פון נהרדעא. אלא נאר וואס דען, הוא דאמר כהאי תנא, די חברה פון נהרדעא האבן געזאגט אזוי ווי די תנא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על שתי כיתי עדים, ווען ס'דא צוויי כיתי עדים, שאחת אומרת, איינער זאגט אז די amount פון די loan איז געווען מאתים, 200 דאלער, ואחת און איין כיתה עדים זאגט אומרת מנה ס'איז נאר געווען הונדרעט, שיש בכלל מאתים מנה, so דער וואס דער וואס דער וואס זאגט עדות 200 דינגט זיך נישט מיט דער וואס זאגט הונדרעט, ער לייגט נאר צו, דו זאגסט ס'איז נאר געווען הונדרעט, איך זאג ס'איז געווען 200, so so די הונדרעט איז זיכער אמת, ס'איז דא א proper set פון עדים לגבי די הונדרעט דאלער, even though איינער פון זיי זאגט ליגנט, אבער איינער פון זיי זאגט אמת. אויף הונדרעט איז זיכער דא א אמת אז מ'איז שולדיג געלט, דעמאלס איז קיינער האט נישט קיין מחלוקת, יעדער איינער זאגט אז מ'קען איינמאנען אויף דעם. על מה נחלקו ווען דען איז די מחלוקת? על כת אחת, צו איין כת וואס איינער זאגט אויף הונדרעט, און צווישן די צוויי, נישט אז ס'איז געווען פיר עדים, ס'איז דא צוויי עדים total, ראובן זאגט עדות אויף איינס און שמעון זאגט עדות אויף 200, שבית שמאי אומרים נחלקו עדותן, מ'קען עס נישט מחייב זיין אפילו אויף איינס, ווייל ביידע זאגן איינער פון די צוויי איז זיכער א ליגענער, אויב אזוי האסטו נישט קיין אגודת עדות בכלל, ובית הלל אומרים יש לכלל מאתים מנה ממילא אויף די הונדרעט קען איך עס יא מקבל זיין. so לויט רבי שמעון בן אלעזר, די בית הלל זענען מכשיר עדות פון צוויי עדים אפילו זיי זענען זיך מכחיש אין א פרט וואס איז נוגע פאר די עצם אגודת עדות, און די עצם loan amount זענען זיי זיך סותר, מיט דעם אלעם גיי איך עס מקבל זיין whatever they agree on גיי איך קענען בילן. אויב אזוי ווען איינער זאגט עדות אויף א הלוואה אויף שווארץ געלט, און איינער זאגט עדות אויף הלוואה אויף ווייס געלט, even though ס'איז דא א הכחשה אין די גוף העדות, דאס גייט זיין די מקור אז מ'קען עס accept ן on the amount of the loan. so מ'רעדט דא וועגן ווייס געלט און שווארץ געלט, זעט אויס שוין דעמאלס געווען די זאך וואס אונז deal ן מיט, ווייס געלט שווארץ געלט גוטע accounts, אבער באמת איז א שטיקל נוגע צו די פרשה, די פסוק זאגט די וואך וישימו עליו שרי מסים, so מ'האט שוין גערעדט וועגן taxes אין די פרשה נאך פאר די גמרא צייטן, ממילא נישט נישט אזא נייע זאך. אבער איינע פון די שטעט פון אין Europe, איך געדענק נישט אויב עס איז געווען לאנדאן אדער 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 אנטווערפן, איינע פון די פלעצער, האט איינער געדרוקט א phone book. געהאט א ביזנעס א היימישע phone book. איז איבערגעבליבן, געווען גרייט צו גיין print ן, איז איבערגעבליבן א איין page, איינע פון די pages איז געבליבן ליידיג. מ'קען נישט לאזן א page ליידיג, right? ס'איז א שאד די געלט. איז בטוב לבבו האט ער געוואלט טון א טובה פאר זיין חבר, ער האט געהאט א חבר א handyman, האט ער אריינגעלייגט א page, אן פרעגן האט ער אריינגעלייגט א page פאר זיין פאר זיין חבר די handyman. גייט אדורך אפאר טעג, און די police קלאפן אויף די טיר פון די handyman, וואס איז? you never registered your business, און obviously דו האסט געלט צו לייגן א full page ad, you have a successful business, you never paid any taxes, מ'האט אים ארעסטירט און די settlement was 10,000 יורא. איז ער געקומען פרעגן ר' יצחק זילבערשטיין טאמער ער קען אים מאנען די 10,000 יורא, איך האב דיך נישט געבעטן, איך האב דיר נישט געהייסן, דו האסט מיר אליינס אריינגעלייגט, איך האב שאדן, ביסטו responsible. so האט עס געוואלט צוגלייכן צו א שאלה אין מסכת בבא קמא, אין פרק הכונס איז דא א שאלה, ס'איז דא א דין וואס הייסט טמון, איינער צינדט אן זיין חבר'ס פעלד איז ער responsible פאר די תבואה פון די חבר, אבער טאמער איז עס צוגעדעקט, איז דא א גילוי הקרא א פסוק וואס זאגט גזירת הכתוב אז צוגעדעקטע זאכן איז מען נישט responsible. so ראובן צינדט אן שמעון'ס פעלד. קומט לוי ער וויל ראטעווען שמעון'ס פעלד און ער דעקט עס צו. למעשה it got burned. אבער since it was covered דורך לוי'ס מעשה האט ער יעצט שאדן געהאט ער קען אים נישט יעצט איינמאנען. איך האב דיר נישט געבעטן. לוי always makes trouble, correct. Now, ווען ער וואלט נישט כח I know I can always count on you for support, mental, physical, everything. You good. זאגט די גמרא אבער לוי גייט נאר זיין חייב אין דיני שמים, נישט בדיני אדם. ער האט געמיינט טאקע צו העלפן. סוף כל סוף האסטו אים גורם געווען א הפסד, בדיני שמים ביסטו שולדיג. האט רבי יצחק געוואלט זאגן, במושכל ראשון it sounds similar to the story. ער האט געוואלט העלפן, למעשה האסטו גורם געווען א הפסד, אז אויב אזוי לצאת דיני שמים, לכאורה זאלסטו זיין שולדיג. אבער זאגט ער מען דארף מחלק זיין. זאגט ביי די מעשה, דו ביסט שולדיג tax. דינא דמלכותא דינא, you are responsible, you fooled the system, דאס איז נישט קיין, אוי קענסט זאגן אז א ליטוואק, קענסט זאגן וואס דו ווילסט, על כל פנים, דאס וויל איך ווייסן. דארפן צוריק און זעהן באהאלט דיך פון די tax מענטשן. רבי יענקל מילער זאגט אז אז וויאזוי ווייסט מען אז לוט איז געווען א ליטוואק? זאגט ער אז שטייט אין מדרש אז לוט במה נתעשר לוט, ווייל ער האט נישט אויסגעזאגט אז שרה ליגט אין די קאסטן. די big deal, פארדעם לויט די תורה זאגט עשירות, מדרש זאגט עשירות רעדט מען נישט פון קיין מיליאנס, מ'רעדט פון at least billions, כ'ווייס נישט וועגן trillions, billions זיכער. פארוואס? ווייל ער האט נישט געזאגט, אלא מאי לוט איז געווען א ליטוואק. דינא דמלכותא דינא, ישרות, it's הלכה, חילול השם, ער האט זיך מתגבר געווען, ער האט נישט אויסגעזאגט, קומט אים עשירות, קומט אים די גרויסע עשירות. אבער אויף די אלע מעשות זאגט מען שוין that the road to HELL is paved with good intentions. וואס זאל מען טון, אזוי געשען, these things happen, מען מיינט גוט and then you get messed up. שטייט ווייטער. איינער זאגט א אחד זאגט אחד אומר חבית של יין אז ער האט געבארגט א פאס פון וויין, און דער צווייטער זאגט ואחד אומר חבית של שמן, הוה עובדא געווען אזא סארט מעשה ואתו לקמיה דרבי אמי, געקומען פאר רבי אמי זאל פסק'נען, ווייל גראדע anybody ווייסט וועלכע איז געווען טייערער at that point, יענע צייטן, וויין אדער שמן איז געווען טייערער? שמן איז געווען טייערער, וויין was like the water bottle. Twin water whatever, ס'איז געווען בחינה, אבער די oil איז געווען א luxury item, איז חייב רב אמי לשלומי ליה האט מחייב געווען חביתא דחמרא א פאס וויין, מגו חביתא דמשחא, וואס הייסט take oil to the amount of a barrel of wine, so די וויין איז געווען ווערט סאך ווייניגער ממילא דאס זענען זיי מודה, וויין זיכער ביסטו שולדיג זאלסטו דארפן באצאלן, כ'דענק כ'בין געווען אין דובאי האט מען אויסגערופן דא איז finally די ערשטע מאל ווי געז איז ביליגער ווי וואסער. but די פראבלעם איז מ'קען נישט טרינקען קיין געז, אבער על כל פנים, געז איז ביליגער ווי וואסער. נו, כמעט, ווי וועם האט ר' אמי דא אזוי גע'פסק'נט? ר' שמעון בן אלעזר וואס איז מחייב ביי מנה, ווען איינער איז איין עדות זאגט עדות אז שולדיג הונדרעט, דער צווייטער זאגט 200, לכאורה קען מען עס צוגלייכן צו דער מעשה, ווייל דער וויין איז within the limits of the oil, אבער איך וועל דיך מחלק זיין, ווייל איינמאל דאמר ר' שמעון בן אלעזר אז מ'דארף באצאלן יענע amount, היכא דיש בכלל מאתים מנה, ווען די פרייז ווען אין 200 איז included הונדרעט, so הונדרעט איז ביסטו זיכער חייב, אויב אזוי צאל כאטשיג די הונדרעט, ביידע זענען מודה ביסט שולדיג הונדרעט. אבער כי האי גוונא ווען איינער זאגט עדות אויף oil און איינער זאגט עדות אויף וויין it's two completely הגדות עדות'ן, מי אמר קען מען דען זאגן אז they're included? זאגט די גמרא לא צריכא לדמי, in other words ער האט געזאגט אז ביסט שולדיג די value of a barrel of wine, די value of a barrel of oil, ממילא דארפסטו צאלן די פרייז פון וויין, מ'רעדט וועגן cash, מ'האט אים געבארגט געלט די value of a barrel of wine אדער א barrel of oil, ממילא איז עס יא included איינע אין די צווייטע. אויב אחד אומר איינער איידער זאגט אז ער האט געבארגט געלט בדיוטא העליונה on the second floor, ואחד אומר בדיוטא התחתונה on the bottom floor, אמר רבי חנינא מעשה בא לפני רבי, ס'געווען א מעשה פאר רבי וצירף עדותן, ביידע זענען מודה ביסט שולדיג געלט. זיי זענען זיך סותר ווי ס'איז געווען, that doesn't change the difference אין פרייז, ממילא האט מען אזוי ווי רבי יהודה האט גע'פסק'נט אויבן דף ל' עמוד ב', ביי דיני ממונות קען מען עס צוזאמענלייגן. געשטאנען אין די משנה, מנין לכשיצא ווען מ'גייט ארויס פון בית דין זאל מען נישט זאגן אני מזכה וחבירי מחייבים, נאר די פסק איז וואס ס'איז, מ'זאל נישט אריינגיין קיין details ווער האט גע'פסק'נט וואס. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין לכשיצא ווען די דיין גייט ארויס פון בית דין, לא יאמר זאל נישט צוגיין צו דער וואס איז געווארן מחויב, הריני מזכה איך האב געהאלטן ביסט גערעכט, אבער וואס זאל איך טון וחבירי מחייבין, אבל מה אעשה שחבירי רבו עלי, זיי זענען די רוב האט מען געמוזט פסק'ן אזוי ווי זיי, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא תלך רכיל בעמך, ואומר נאך א פסוק שטייט הולך רכיל מגלה סוד ממילא don't do that, נאר לכאורה איז נישטא קיין שום חידוש אין די ברייתא, לכאורה פארשטייט מען נישט פארוואס האט מען צוגעברענגט די ברייתא בכלל. זאגט די מפרשים פאר דעם אז מ'קוקט אין די משנה איז דא א גירסא מ'נעמט ארויס די ערשטע פסוק, זיי ברענגן צו צוויי פסוקים און מ'נעמט ארויס איינע פון די פסוקים, אין די ברייתא שטייט בפירוש ביידע פסוקים פאר דעם האט מען אריינגעברענגט די צווייטע ברייתא, די ברייתא צו זאגן מ'איז עובר צוויי איסורים מ'איז עובר צוויי לאווין basically. ההוא תלמידא דנפק עליה קלא איז ארויסגעגאנגען א rumor, דגלי מילתא ער האט דערציילט עפעס א סוד דאיתמר בי מדרשא, בתר עשרין ותרתי שנין, ס'איז געווען עפעס א מעשה אין בית דין, מ'האט עס דערציילט, און 22 יאר שפעטער האט ער דערציילט עפעס א פסק וואס איז געווען אין בית מדרש, ס'איז ארויסגעקומען עפעס דערפון פון לשון הרע. אפקיה רב אמי מבי מדרשא, הערטס א פסק פאר לשון הרע, ער האט אים ארויסגעווארפן פון בית מדרש, אמר האט ער געזאגט, דיין גלי רזיא, דער מענטש איז מגלה סוד, איך וויל אים נישט האבן אין בית מדרש. so פון פשטות פון די גמרא איז משמע, די עבירה פון די תלמיד איז געווען, ער האט מגלה סוד געווען. און די חפץ חיים ברענגט ער טאקע פון די גמרא, מען טאר נישט מגלה סוד זיין אפילו א זאך וואס איז נישטא קיין רכילות, אפילו עס איז נישטא קיין לשון הרע. ס'איז א secret, האסטו עס נישט קיין רעכט איבערצוזאגן, א זאך וואס איז private property, private information טארסטו עס נישט איבערזאגן. מען זעט דארטן אז דאס איז א עבירה הארבער, סאך הארבער ווי אבק לשון הרע אדער רכילות. כ'זאג נישט מער ווי לשון הרע אליינס, אבער ווי אבק לשון הרע רכילות it definitely goes up there. א פסק'נט אזוי להלכה למעשה, אפילו איינער וואס איז מגלה א זאך that was a little מפורסם, מפורסם שוין, מיט דעם אלעם ביסט נאך אלץ considered א מגלה סוד, און אין אונזער משנה אויך, ער האט מגלה געווען א זאך וואס די דיינים האבן שוין געוואוסט, טייל מענטשן האבן שוין געוואוסט, די עדים האבן שוין, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געוואוסט, האסט עס מפרסם געווען האט אים ארויסגעווארפן פון בית מדרש. ס'איז די הייליגע משנה, כל זמן שמביא ראיה, ווילאנג דער בעל דין ברענגט א שטר ראיה that proves his innocence, that proves that he is right, אפילו עס איז א לאנגע צייט נאכדעם וואס מ'האט מחייב געווען, ער האט נישט געקענט טרעפן די שטר, נאך א פאר וואכן שפעטער האט ער עס געטראפן, סותר את הדין, גייט מען, אפילו מ'האט שוין גע'פסק'נט, איז gonna unravel the whole דין תורה, מ'גייט מחייב זיין די צווייטע בעל דין, ער האט געפונען proof, that's good enough. אמר לו, האט מען געזאגט צו די בעל דין, כל ראיות שיש לך הבא, any ראיות וואס האסט, ברענג אריין מכאן עד שלושים יום, you have thirty days to undo the דין תורה, מצא בתוך שלושים יום, טאמער ס'איז within the thirty days, סותר קען עס צוברעכן, לאחר שלושים יום, נאך 30 טעג, אינו סותר, קען ער שוין נישט unravel ן. אמר רבי שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא מצא בתוך שלושים, ער האט עס נישט געקענט טרעפן, למעשה איז געקומען פסח, האט אויפגע clean ט הויז, האט עס געטראפן, און מצא לאחר שלושים יום, וואס זאל ער טון, אפילו אויב ס'איז נאכדעם זאל ער נאכאלץ קענען סותר זיין די דין. אמר לו, טאמער דער בית דין האט געזאגט צו די בעל דין, הבא עדים ברענג עדים, אין לי עדים וואס דאס, ואמר אין לי עדים, איך האב נישט קיין עדים. אמר הבא ראיה ברענג א שטר, ואמר אין לי ראיה, אלא אחר זמן הביא ראיה, ומצא עדים, הרי זה אינו כלום, ווייל איך האב מורא קען זיין ער האט געטראפן א פאלשע שטר, ער האט געמאכט א פאלשע שטר, ער האט געדינגען עדי שקר, מילא, האסט געזאגט דו האסט נישט, האסטו נישט. אמר רבי שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא היה יודע, ער האט נישט געוואוסט שיש לו עדים, ומצא עדים, שפעטער האט ער געטראפן, אדער לא היה יודע שיש לו ראיה, ער האט נישט געוואוסט ער האט א שטר, ומצא ראיה, געטראפן די שטר. נאר whenever he finds it קען אריינקומען אין בית דין will redo the דין תורה. טאמער דער בעל דין זאגט אז ער האט נישט קיין עדים אדער א שטר, רשע מתחייב בדין און ער זעט אה אה, he is losing די דין תורה. ואמר זאגט ער ווייסט וואס קרבו פלוני ופלוני ויעידוני, ברענגסט אריין די צוויי מענטשן זאלן זיי עדות זאגן, היה שהוציא ראיה מתחת פונדתו, ער זעט ער פארלירט דין תורה suddenly he pulls out from his hat, פון זיין גארטל שלעפט ער ארויס א שטר, הרי זה אינו כלום, אפילו רבי שמעון בן גמליאל גייט מודה זיין, היות אונז זעהן מיר אז דער בעל דין האט שוין געוואוסט אז ער האט די שטר, ער האט געוואוסט אז די מענטשן זענען דא, you didn't bring it up before, ביז דו האסט געזען דו פארלירסט אין די תורה, האב איך מורא זיין פאלשע זאכן, די שטר איז פאלש ממילא I'm not gonna honor it, ער האלט יעצט ביי די last resort, ער גייט פארלירן, he wants to pull his last trick, sorry, דאס גייט מען נישט accept ן. א ראיה וואס מען ברענגט שפעטער נאך א זמן וואס בית דין האט געזאגט, אמר רבה בר רב הונא, הלכה כרבי שמעון בן גמליאל, אז no matter when it is, טאמער דו טרעפסט נייע proof קענסטו עס אריינברענגען. ואמר רבה בר רב הונא, אין הלכה כדברי חכמים, מען פסק'נט נישט אזוי ווי די חכמים. פרעגט די גמרא פשיטא, מכיוון דאמר הלכה כרבי שמעון בן גמליאל by process of elimination, ממילא ידענא ווייס איך שוין אליינס דאין הלכה כחכמים, פארוואס דארף רבה בר רב הונא זאגן נאכאמאל זאלסט וויסן, די הלכה איז נישט אזוי ווי די חכמים. זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז ווען נישט וואס רבה בר רב הונא זאגט אז ער זאגט נאר די ערשטע חלק נישט אז די הלכה איז נישט אזוי ווי די חכמים, הני מילי אז די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל נאר לכתחילה, טאמער דאס איז די original פסק, מען גייט מקבל זיין די ראיה וואס ער ברענגט אריין okay, אבל דיעבד אויב מען האט שוין גע'פסל'ט זיין ראיה און בית דין האט שוין גע'פסק'נט אז די ראיה איז נישט גוט, שפיר דמי, גייט מען נישט צוריק דרייען די הלכה, און ממילא קא משמע לן לאזט מיך רבה בר רב הונא זאגן מיט די צווייטע פסק דאי עביד מהדרינן ליה, אפילו בדיעבד גייט מען יא צוריק דרייען די הלכה, די הלכה איז נישט אזוי ווי די חכמים, און again דאס איז א געוואלדיגע חידוש, אפילו א יחיד ורבים הלכה כרבים בדרך כלל, היות מען פסק'נט דא אזוי ווי ר' שמעון, אפילו ס'איז שפעטער, גייט מען אויך בדיעבד צוריק דרייען. אמר ליה האט מען געזאגט, די בית דין האט געזאגט צו די בעל דין הבא עדים ברענג עדים, און ער זאגט איך האב נישט, אמר רבי שמעון בן גמליאל וואס זאל ער טון האב איך געטראפן עדים שפעטער. אמר רבה בר רב הונא אמר רבי יוחנן הלכה כדברי חכמים ביי די שאלה איז די הלכה אזוי ווי די חכמים. ואמר רבה בר רב הונא אמר רבי יוחנן אין הלכה כרבי שמעון בן גמליאל. פרעגט גמרא פשיטא, כיוון דאמר הלכה כדברי חכמים, ממילא ידענא דאין הלכה כרבי שמעון בן גמליאל פארוואס דארף ער זאגן ביידע וועגן וואס האט אויסגעפעלט? נאר דו קענסט נישט זאגן פריער אזוי ווי פריער אז ער געוואלט זאגן מ'גייט זיך נישט פארלאזן אויף רבי שמעון בן גמליאל בדיעבד. פארוואס היות מ'האט שוין גע'פסק'נט הלכה כרבים איז זיכער אז מ'קען נישט גיין צו די יחיד אפילו בדיעבד. זאגט די גמרא הא קא משמע לן, רבי יוחנן וויל אונז לערנען דבההיא דווקא ביי די מחלוקת אין הלכה כרבי שמעון בן גמליאל, אבער הא בכולהו אלע פלעצער אין שס any משנה וואס עס טרעפן הלכה כרבי שמעון בן גמליאל, so this is the only place ווי מ'פסק'נט נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. און לאפוקי איך וויל דיך זאגן רבה בר רב הונא וויל דיך זאגן בשם רבי יוחנן אז ס'איז אנדערש מהא דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן. ביידע דינגען זיך אריין אין רבי יוחנן'ס ווערטער וואס רבה בר בר חנה זאגט אין נאמען פון רבי יוחנן אז כל מקום ששנה רבי שמעון בן גמליאל במשנתינו איז די הלכה כמותו חוץ מערב וצידון וראיה אחרונה דריי פלעצער. so צידון איז ערב איז די די משנה אין בבא בתרא דינגט זיך דארטן לגבי א שאלה פון א ערב דף קע"ד עמוד ב' צידון איז א מעשה פון א גט פון די שטאט צידון ראיה אחרונה, דאס איז די ראיה פון אונזער משנה, ווען ער ברענגט די ראיה שפעטער, ווייל רבה בר רב הונא וואלט נאר געזאגט בראיה אחרונה, איז די הלכה נישט אזוי ווי רבי שמעון גמליאל, אבער אלע אנדערע פלעצער, including ערב וצידון, די הלכה אזוי ווי אים. אויף דעם דינגען זיך די אמוראים, און זיי זאגן אז אין רבי יוחנן'ס ווערטער אליינס, אויב ביי די אנדערע צוויי איז אויך די הלכה אזוי ווי רבי שמעון אזוי ווי די חכמים אדער נישט. לויט רבה, לויט לויט די ערשטע וועג, לויט רבה בר בר חנה זאגט עס די הלכה אזוי ווי אים, חוץ פון דריי פלעצער, לויט די אנדערע וועג איז עס נאר חוץ פון איין פלאץ. דערציילט די גמרא, ההוא ינוקא דתבעוה לדינא קמיה דרב נחמן, ס'איז געווען א קינד, א יתום, מ'האט אים גערופן אין בית דין, מ'האט אים געזאגט אז זיין טאטע איז שולדיג געלט ממילא ער ירש'נט די ירושה, איז ער responsible צו באצאלען. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו די קינד, אית לך סהדי דו האסט עדים to back up your claims? אמר ליה לא, זאגט ער ניין איך האב נישט. אית לך ראיה אז דו האסט שוין צוריק געצאלט? אמר ליה לא, זאגט ער ניין. חייביה רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט ער דארף באצאלן. הוה קא בכי ואזיל נעבעך דער קינד דער יתום איז געגאנגען און ער האט געוויינט. שמעוה הנך אונז האבן די מענטשן געהערט אוי א נעבעך א יתום וויינט, אמרו ליה האבן זיי געזאגט צום קינד אנן ידעינן במילי דאבוך אונז ווייסן דיין טאטע'ס געשעפטן, we could back you up that טאטע איז נישט שולדיג, איז דער קינד געגאנגען און האט געברענגט די עדים פאר ר' נחמן, אמר ר' נחמן בהא אפילו רבנן מודה זענען אפילו די רבנן מודה even though דער קינד האט געזאגט ער האט נישט קיין עדות, דינוקא במילי דאבוה לא ידע, א קינד אין די טאטע'ס געשעפטן ווייסט נישט, ממילא ער האט געזאגט ער האט נישט קיין עדים ווייל ער האט נישט געוואוסט, ממילא gonna overturn די הלכה, מ'דארף נישט חושד זיין אז דער קינד האט געדינגען פאלשע עדים, ניין מסתמא נישט, ממילא we're gonna accept it. ההיא איתתא דנפק שטרא מתותי ידה, ס'איז געווען א פרוי וואס איז ארויסגעגאנגען מיט א שטר חוב, וואס מ'האט מ'האט באגלייבט, די לוה און די מלווה האבן ביידע באגלייבט אז די פרוי זאל זיין א שומר פאר די שטר. so she was די שומר נישט אויף די loan, אויף די שטר. אמרה ליה האט זי געזאגט צו בית דין, ידענא בהאי שטרא דפריעא הוה, איך ווייס אז די שטר was paid off already, even though איך האב נאך די שטר, היים ליה רב נחמן, רב נחמן האט עס accepted אז די שטר איז געווארן אפגעצאלט. אמר ליה רבא לרב נחמן כמאן, ווי וועם האסטו אזוי גע'פסק'נט? לכאורה כרבי דאמר אז אותיות נקנות במסירה, די חוב וואס שטייט אין די שטר ווערט נקנה צו דעם מענטש וואס צו די מלווה וואס האט עס פארקויפט אויף דעם וואס מען געבט איבער די שטר פאר די קונה, ווען דער מענטש האלט יעצט די שטר אין די הענט, that's proof that he owns it, און היות מען האט איבערגעגעבן די שטר פאר די פרוי, לויט רבי האט זי עס קונה געווען, it's hers, אויב אזוי איז זי באגלייבט צו זאגן אויף איר שטר that she has in her hands אז ס'איז שוין געווארן אפגעצאלט, but לכאורה אונז פסק'ן נישט אזוי ווי רבי, פארוואס פסק'נט זי אזוי ווי רבי? אמר ליה האט ר' נחמן געענטפערט צו רבא שאני הכא דער פאל איז אנדערש, דא איז אנדערש ווי אלע אנדערע פעלער ווי ער איז נישט באגלייבט, דא גיי איך אים יא גלייבן, פארוואס דאי בעיא כלתיה, if she would have wanted וואלט זי געקענט פארברענען די שטר, היות אונז האבן נישט אפילו געוואוסט אז די שטר ליגט ביי איר, ווען זי וואלט עס פארברענט די story would be over און מ'וואלט נישט געקענט איינמאנען, ממילא זי זאגט איך האב די שטר, but it's paid off גיי איך accept ן איר ווערטער ווייל ווען זי וואלט געוואלט זאגן ליגנט וואלט זי געהאט א בעסערע מהלך זי וואלט עס געקענט ארויסווארפן, פארברענען, do whatever she wants, on that note לאמיר נעמען די געלעגנהייט באדאנקען נאכאמאל שיעור פאסטן שוין 4 יאר וואס ער שטעלט צו יעדע דאנערשטאג נאכט, ס'איז נישט קיין ביליגע זאך, בקר, בשר, בהמה, מיט אלע שאר מטעמים, זכות זאל דיר ביישטיין פאר דיר און די גאנצע משפחה, thank you for listening און א גוטן שבת. יעצט האלט מען דף ל' א' עמוד א', איך האב בטעות געענדיגט אביסל צו פרי לעצטע וואך, for some reason I thought that די שיעור stopped early, so לאמיר צוריק גיין אפאר שורות צו ההיא איתתא. אפאר שורות פון די bottom פון די עמוד, דף ל' א' עמוד א'. so די גמרא האט געברענגט א פסק פון ר' נחמן לגבי די נאמנות פון עדים, ווען זיי זאגן עדות לטובת די נתבע, גייט די גמרא ברענגען נאך א מעשה וועגן דעם. ההיא איתתא דנפק שטרא, אוי, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor לזכות לרפואת משה בן חיה מרים מעכי, און לזכות יוסף בן חיה רעכל גאלד ניחא בת יוכבד רבקה, להצלחה בכל הענינים, און אויך לעילוי נשמת רבי ישעי' דוד בן ר' משה. זאגט די גמרא, ההיא איתתא, ס'איז געווען א פרוי דנפק שטרא מתותי ידיה, ס'איז ארויסגעקומען א שטר, זי האט געהאט אין איר backpack א שטר, אז די לוה און די מלווה האבן איר גע trust צו היטן די שטר. אמרה ליה האט זי געזאגט צו בית דין, ידענא בהאי שטרא, איך ווייס אז די דאקומענט, דפריעא הוה, מ'האט עס שוין אפגעצאלט. הימניה רב נחמן, רב נחמן האט זי באגלייבט. again, ס'איז געווען א לוה, ס'איז געווען א מלווה, she was די שומר on די דאקומענט, און זי האט געזאגט אז ס'איז געווען געצאלט, האט ר' נחמן געזאגט אז זי איז געצאלט, we're gonna accept that. אמר ליה רבא לר' נחמן, כמאן, ווי וועם האלטסטו? כרבי? דאמר וואס ער זאגט אין בבא בתרא עיין ו' עמוד א', אז אותיות נקנות במסירה, די חוב וואס שטייט אין די שטר ווערט נקנה צו דעם מלווה וואס פארקויפט עס. so ממילא ווי אזוי ווערט עס נקנה צו די מלווה? דורך דעם וואס ער געבט עס איבער פאר די buyer, ווען ער געבט איבער די actual דאקומענט צו די buyer מיט דעם ווערט עס זיינס. היות דער שטר ליגט ביי די פרוי, לויט רבי האט זי עס שוין קונה געווען, it's hers, ממילא קען זי זאגן if she is the owner of the document, קען זי זאגן אז עס איז שוין געווארן אפגעצאלט. אבער לכאורה מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבי, so why would that be a good source to your פסק? אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו רבא שאני הכא דא איז אנדערש, נישט ווייל איך גלייב זי אז ס'איז אירס, נאר there's a better reason why I'm gonna trust her ווען זי זאגט אז ס'איז געווארן אפגעצאלט, דאי בעיא כלתיה, אויב זי וואלט געוואלט וואלט זי געקענט פארברענען די שטר, היות אונז האבן נישט געזען די שטר, קיינער האט נישט געוואוסט די שטר ליגט ביי די פרוי, the only way we knew that ס'איז דא א שטר איז ווייל די פרוי האט געזאגט אז זי האט עס, ממילא דורך דעם האט זי צוריק גייט גייט מען זי trust ן צוריקצוהאלטן די מלווה פון קענען איינמאנען נאכאמאל, so ווען זי זאגט אז ס'איז געווארן אפגעצאלט, we're gonna accept it that it's true, ווייל טאמער נישט האט זי א בעסערע עצה, she could just put it into firewood and it would be over און מ'וואלט נישט געקענט איינמאנען anyway. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן די מעשה אביסל אנדערש אז לא הימניה ר' נחמן, ר' נחמן האט נישט גע trust די פרוי צו זאגן אז די שטר איז אפגעצאלט, אמר ליה רבא לר' נחמן והא אי בעיא אויב זי וואלט געוואלט כלתיה וואלט זי עס געקענט פארברענען, אויב אזוי פארוואס זאל מען איר נישט גלייבן אפילו זי זאגט ליגנט, האט זי א וואלט זי עס געקענט טאמער זי וואלט געוואלט זאגן ליגנט וואלט זי עס געקענט פארברענען, זי דארף נישט זאגן אז עס איז פריעה, זאגט די גמרא כיוון דאיתחזק בי דינא, היות ל' א' עמוד ב', היות די שטר איז דא א certification אין בית דין, it was certified אז די שטר איז א אמת'ע שטר, אי בעיא כלתיה לא לא אמרינן. זאגט מען שוין נישט אז זי האט עס געקענט פארברענען, ס'איז שוין דא א מעשה בית דין, בית דין acted on this שטר, אויב אזוי גייט מען נישט זאגן אז זי האט עס געקענט פארברענען, זי האט שוין נישט די מיגו, זי האט עס געקענט פארברענען. איתיביה רבא לרב נחמן, האט רבא געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט סימפון, סימפון איז נאך א נאמען פאר א שובר, א receipt, שיש עליו עדים, וואס ס'דא עדים וואס האבן גע'חתמ'עט אז מ'האט שוין אפגעצאלט די loan, ווי ליגט דער שטר יעצט? ביי די לוה. איז די הלכה יתקיים בחותמיו, מ'גייט certify ען די signatures פון די עדים וואס האבן גע'חתמ'עט אויף די שטר, און מיט דעם גייט עס זיין כשר. אין עליו עדים, טאמער ס'איז נישטא קיין עדים, ויוצא מתחת ידי שליש, אבער די מלווה און די לוה agreed אז ס'זאל ליגן ביי א certain מענטש, או שיוצא אחר חותם שטרות, אז די שובר שטייט, די שטר אליינס שטייט אונטער די פלאץ ווי די עדים האבן גע'חתמ'עט די שטר, שטייט דארטן די שובר, איז די הלכה כשר. היות די שליש וואס האט די שובר זאגט עדות, די שטר איז אפגעצאלט, אדער די שובר איז געשטאנען דארטן on top פון די actual שטר וואס ליגט ביי די מלווה, אלמא שליש מהם זעהן מיר מען גלייבט יא א third party צו באגלייבן, תיובתא דרב נחמן תיובתא מיט דעם פרעגט מען אפ רב נחמן, קומט אויס דער שליש איז באגלייבט, היות ביידע פון זיי האבן אים בא trust אלס א איש נאמן, איז ער באגלייבט צו זאגן אז די שטר איז געווארן אפגעצאלט. כי אתא רב דימי ווען רב דימי איז געקומען צו בבל, אמר רבי יוחנן האט ער געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, לעולם מביא ראיה וסותר, א מענטש קען אלעמאל קומען און ברענגען א ראיה און סותר זיין די פסק, if he has proof later קען ער עס ברענגען, עד שיסתתם טענותיו, ביז ער גייט שוין מער נישט האבן קיין טענות, ער גייט זאגן איך האב מער נישט קיין עדים איך האב מער נישט קיין ראיות, ויאמר און ער וועט זאגן נאכדעם, קרבו פלוני ופלוני ויעידוני, ברענגטס מיך יענער און יענער זאלן זיין עדות. פרעגט מען הא גופא קשיא, האסט דאך יעצט סותר געווען. אמרת קודם האסטו געזאגט יסתתם טענותיו די טענות גייען זיך ענדיגן. אסון לכאורה גייט דאס לרבנן וואס זיי האבן גענוצט די statement יסתתם טענותיו, איינמאל ער האט געזאגט איך האב מער נישט קיין עדים אדער מער נישט קיין ראיות קענסטו שוין מער גארנישט ברענגען דעם אפילו דו גייסט טרעפן נייע נאכדעם. אבער והא דאמרת נאכדעם האסטו געזאגט קרבו איש פלוני ופלוני ויעידוני איז משמע נאר אויף דעם אופן קענען זיי מער נישט ברענגען, אין other words, ער זאגט ער האט נישט קיין ראיה און תוך כדי דיבור זאגט ער ווייסט וואס ברענגסט מיך אהער די עדים, דאס זעהט אויס like as the last resort he's pulling out the last card of the box און דאמאלס גייט מען אים נישט גלייבן, און דא איז ר' שמעון בן גמליאל מודה אז זיי גייען זיין פסול, ווייל האסט יעצט געזאגט דו האסט גארנישט און נאכדעם זאגסטו די צוויי וואס שטייען דא זענען מיינע עדים, that doesn't look very truthful. אסור לרבי שמעון בן גמליאל גייט נישט דער חלק שטימען אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל לכאורה איז עס א סתירה, אין די משנה זעהן מיר אז ס'דא א מחלוקת, דו קענסט נישט פסק'נען אזוי ווי ביידע דאס איז א סתירה מיניה וביה. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז כולה רבי שמעון בן גמליאל אז די גאנצע מימרא קומט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. ופרישא קא מפרש און ער איז מפרש די first statement, מאי עד שיסתתם טענותיו, וואס מיינט ביז ער גייט ענדיגן די טענות, איז האלט מען ל"א עמוד ב', עד שיאמר ביז ער וועט זאגן קרבו פלוני ופלוני ויעידוני, ברענג מיך די צוויי עדים, נאכדעם וואס ער האט קודם געזאגט איך האב מער נישט קיין עדים, it looks like it's over, נאכדעם זאגט ער אה די צוויי זאלן זיין מיינע עדים, והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן כל מקום ששנה רבי שמעון בן גמליאל במשנתינו, וואו ס'שטייט רבי שמעון בן גמליאל אין די משנה, הלכה כמותו, א blanket statement, מ'גייט אלעמאל פסק'נען אזוי ווי ער נישט קיין חילוק מיט וועם ער קריגט זיך, אפילו אקעגן א רבים. חוץ מערב וצידון וראיה אחרונה, ס'דא די דריי famous מחלוקת'ן, ווי דארטן פסק'נט מען נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. אבער ווער זאגט די statement? רבי יוחנן. זעסטו רבי יוחנן אליינס זאגט אז ביי די הלכה פסק'נט מען אזוי ווי די חכמים. so קען נישט זיין אז די גאנצע מימרא איז רבי שמעון בן גמליאל ווייל מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. די ראיה אחרונה מיינט די שאלה, די last ראיה. האסט געזאגט דו האסט מער נישט קיין ראיות, קענסט נישט נאכדעם ברענגען מער. אלא כי אתא רב שמואל בר יהודה אמר רבי יוחנן לעולם מביא ראיה וסותר, ער קען אלעמאל ברענגען נייע ראיות, נייע עדים, עד שיסתתם טענותיו, ביז ער גייט ענדיגן זיינע טענות, ויאמרו לו און בית דין גייט אים זאגן, הבא עדים, ברענג נאך עדים, ואומר און ער גייט זאגן, אין לי עדים, איך האב מער נישט, I'm over, I used them all out. הבא ראיה, ברענג א ראיה, ואומר און ער זאגט, אין לי ראיה, איך האב מער נישט, דעמאלס קען ער שוין מער נישט ברענגען קיין עדים אפילו אויב ער גייט צו טרעפן לאחר זמן אזוי ווי די חכמים. so מ'גייט פסק'ן טאקע אזוי ווי די חכמים, slightly א different גירסא אין רבי יוחנן'ס ווערטער. זאגט רבי יוחנן, אבל באו עדים ממדינת הים, there is exception to the rule. אויב די עדים זענען נישט געווען local, זיי זענען אנגעקומען יעצט מיט א plane, או שהיתה דסקיא של אביו, די טאטע האט געהאט א גאנצע stack אויף שטרות, מופקדת ביד אחר, און יענער האט יעצט decided, ווייסט וואס איך גיי יעצט צוריק געבן די שטרות, אויב אזוי הרי זה מביא ראיה קען ער דאס יא נוצן פאר א ראיה, וסותר ער קען צוברעכן די גאנצע דין ווייל ער האט א הסבר צו זאגן why didn't he bring these עדים, why didn't he bring this שטר, ס'איז פשוט נישט געווען under his reach, ס'איז נישט געווען available, די עדים האבן נישט דא געוואוינט, דער שטר איז נישט געווען דא, כ'האב עס נישט געקענט האבן קיין access צו דעם, פארדעם האב איך עס נישט געברענגט, דאס גייט מען accept ן אפילו מ'האלט שוין נאך די פסק, אלעס איז finished גייט מען נאך אלץ accept ן אזעלכע טענות. כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן, התוקף את חברו בדין, ס'דא א בעל דין וואס just פייניגט, he does everything to make the process longer, ער ציט עס אויס אויף א משונה'דיגע אופן, ער פייניגט די דיינים, ער פייניגט די בעל דין, די תובע, ממילא וויל דער חבר גיין, ווייסט וואס, איך גיי דיך נעמען צו די גרויסע formal בית דין, די famous בית דין, דארט גייט יעדער איינער רעדן דערוועגן, דארט וועסטו נישט קענען ארומחוש'ן, וועסט נישט קענען מאכן קיין שטיק. איז אחד אומר נדון כאן, דער שווערער בעל דין זאגט no, איך וויל דא בלייבן. ואחד אומר דער תובע that's being victimized זאגט נלך למקום הוועד לאמיר גיין צו די certified גרויסע בית דין דארט קען מען נישט ארומשפילן, כופין אותו וילך למקום הוועד גייט מען אים צווינגען ער זאל אהין גיין, דא מאכט דא חושט ער ארום אבער די מקום הוועד גייט ער נישט קענען טון וואס ער טוט דא, they're not gonna take his garbage, they're not gonna accept it. אמר לפניו רבי אלעזר, רבי, מי שנושה בחבירו מנה, איינער וואס מאנט פון זיין חבר הונדרעט דאלער, יוציא מנה גייט ער דארפן צאלן הונדרעט דאלער אויף expenses על מנה to get back hundred dollars, he's not gonna do it. אויב די cost צו גיין אהין איז הונדרעט דאלער, פארוואס זאל ער spend ן די גאנצע דין תורה איז אויף הונדרעט דאלער? אלא נאר וואס דען כופין אותו ודן בעירו מ'גייט צווינגען די צווייטע בעל דין צו ענדיגן די הלכה דא. ס'איז אזוי ווי די אלע וואס מאכן אסאך מענטשן פאר מ'גייט אין א court case מאכט מען א חשבון וויפיל גייט מיך די lawyers קאסטן, וויפיל צייט גייט עס מיך נעמען, וויפיל עגמת נפש גיי איך האבן פון דעם, ממילא sometimes just you walk away and you say you know what it's not worth the hassle, ס'איז נישט ווערט די struggle. אבער רבי דוד שמואל האט ארויפגעברענגט א אינטערעסאנטע point. לאמיר זאגן ס'דא אזא הלכה אז מ'האלט א בית דין געשעפט צו א צו א court case להבדיל, און דער נתבע דער תובע זאגט ווייסט וואס וויפיל גיי איך שוין פארדינען וויפיל גיי איך שוין מאנען, די עגמת נפש, די געלט וואס גייט מיר קאסטן, ס'איז מיר נישט ווערט. הייסט דאס א מחילה? אדער ס'איז סתם האסט עס מדחה געווען for the right moment? למשל. אויב במשך הדבר, במשך הזמן, גייט ער האבן נאך א דין תורה מיט דעם מענטש, זאגט ער איך גיי anyway אין בית דין פאר א מיליאן דאלער, ער זאל שוין ארייננעמען די 10,000 דאלערדיגע שאלה, פאר 10,000 דאלער I wouldn't go through the hassle, but פאר מיליאן דאלער I am, and once I'm there, גיי איך שוין מאנען די אלטע 10,000 דאלער. So, ס'וועט זיין א גרויסע נפקא מינה. אויב ס'איז א מחילה, קען ער שוין נישט צוריקגיין. קענסט נישט יעצט זאגן איך וויל עס צוריק. טאמער האסטו מוחל געווען, it's over. אויב סך הכל ס'איז געווען א דחיה האסטו עס אפגעשטופט, דעמאלטס קענסטו לכאורה עס יעצט איינמאנען. אזוי אויך איז דא א נפקא מינה. לאמיר זאגן אויב דער נתבע אליינס וויל תשובה טון, ער זאגט ווייסט וואס, איך בין מסכים, איך בין נישט שולדיג די געלט, איך וויל דיר באצאלן. טאמער ס'איז א מחילה דארף ער אים מודיע זיין, כ'האב דיך מוחל געווען. Now he could say I want to pay it to you anyway, איך וויל יוצא זיין לפנים משורת הדין אפילו האסט מיך מוחל געווען, אבער על כבודם ער דארף אים ערשט מודיע זיין. טאמער ס'איז סך הכל געווען א נדחה, אפילו אן מודיע זיין קען ער עס accept ן. ער האט שוין מוחל געווען א יאר צוריק, ער קומט יעצט ער וויל צאלן. Fine, so אויב האט מוחל געווען דארף ער שווייגן אדער מעג ער שווייגן אדער נישט? דארף ער מודיע זיין, דאס שמועסט מען יעצט אויס, יא, וואס דו טוסט האט דוד שמיל געטון פרייטאג, that's all, you just one day late, we're the same page. דער אחרון איז מעניין, ברענגט זיי א similar שאלה. איינער וואס איז געווען שולדיג געלט פאר זיין חבר, און היות ער האט נישט באצאלט פאר א לאנגע צייט, האט ער מוחל געווען בלב, אני אודה בלב, אני מוחל בלב. נאכדעם קומט ער און ער וויל אים באצאלן, דארף ער מודיע זיין אז ער האט מוחל געווען אדער נישט. אויף דעם האט מען גע'פסק'נט מחילה בלב איז זיכער נישט קיין מחילה. סתם טראכטן אין הארץ, that's nothing. דאס דארף ער זיכער נישט מודיע זיין. אבער טאמער האט ער עס געזאגט פאר איינעם, לאמיר זאגן די ווייב, ער האט געזאגט you know what forget it, זאל א כפרה, זאל עס גיין פון מעשר געלט, איך ווייס נישט ווי כפרה עליך, whatever it should be, דעמאלסט דארף ער מודיע זיין לכאורה. Now טאמער האט די לוה, טאמער האט ער מוחל געווען צו די לוה, און די לוה הערט דאס, זאגט ער, זאג נישט אזוי, ווייל ווען איך גיי האבן געלט גיי איך דיר באצאלן. דער מלווה זאגט איך בין דיך מוחל, די לוה זאגט אה, don't say that. איך גיי דיך באצאלן eventually. איז ער מחיוב צו באצאלן אדער נישט? לכאורה קען מען זאגן אז מוחל געווען. האבן זיי געזאגט אז די לוה איז לכאורה גערעכט, די מחילה איז נישט תלוי אין די הסכמה פון די לוה. איינמאל דו האסט מוחל געווען, you lost out. That's it. און ממילא די מחילה איז חל, די צוזאגן פון איך גיי דיך געבן anyway איז צייטן צום גאנצן די גמרא אויכעט, טאמער מחילה איז די צוויי צדדים איינער זאגט איך גיי געבן און איינער זאגט איך גיי מוחל זיין, which one is more powerful? היות די מחילה איז now in your possession to do, דאס איז חל right away, די זאגן איך גיי געבן דארפסטו מוציא ממון זיין איז א much harder thing, no comparison. איתמר נמי, האבן זיי אויך געלערנט דורך א צווייטע אמורא, אמר רב ספרא, שניים שנתעצמו, צוויי מענטשן וואס האבן זיך ארומגעהארגעט ביי דין, אחד אומר נדון כאן, לאמיר גיין דא צו די local בית דין, ואחד אומר, איינער זאגט נלך למקום הוועד, לאמיר גיין צו די גרויסע בית דין, כופין אותו ודן בעירו, צווינגט מען אים און ער דארף דן זיין אין דער שטאט. ואם הוצרך דבר, טאמער גייט מען דארפן פרעגן א שווער לשאול פון עפעס א גרויסע חשוב'ערע בית דין, כותבין, שיק א טעלעגראם, שיק א text message, ושולחין, מ'וועט פרעגן פון די גרויסע בית דין. ואם אמר, טאמער האט דער בעל דין געזאגט, ער איז געווארן חייב, זאגט ער, כתבו ותנו לי, מאיזה טעם דנתוני. זאג מיך פארוואס, what's your basis to your פסק הלכה? ער האט געוואלט גיין צו די גרויסע בית דין, ער איז נישט געגאנגען, איז די הלכה כותבין ונותנין לו, בית דין דארף אים צושטעלן די information וואס ער בעט פאר, so דער בעל דין מעג פרעגן, זאג מיך פארוואס דו האסט אזוי גע'פסק'נט, but that's only ווען מ'האט אים געצווינגען צו גיין צו א certain בית דין against his will. אויב ער האט גלייך מסכים געווען צו גיין צו די בית דין, האט ער נישט קיין רעכט צו פארלאנגען צו צווינגען בית דין זאל אים זאגן פארוואס. האסט איך דארף דיך נישט זאגן פארוואס ביסטו געקומען, אבי א וואויל אינגל, I'm gonna tell you דאס איז מיין פסק און finish. אויב איך שלעפ דיך צו א צווייטע בית דין האט ער א תביעה אז מ'זאל אים צווינגען צו זאגן פארוואס זיי האבן אזוי גע'פסק'נט. Explain it. והיבמה הולכת אחר היבם, די פרוי דארף גיין נאך די יבם וואס טוט איר א טובה, נישט קיין טובה, but להתירה, איר מתיר צו זיין, מיר זעהן מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, זי דארף גיין צו זיין בית דין, די מאנ'ס ברודער וואוינט אין ירושלים, זי וואוינט אין אמעריקע, קען מען נישט צווינגען דעם מאנ'ס ברודער אהערצוקומען קיין אמעריקע, זי דארף פארן קיין ארץ ישראל און perform ן די חליצה process over there. עד כמה, ביז ווי ווייט קען די, דארף די פרוי גיין צו די מאן, אמר רב אמי, אפילו מטבריה לצפורי, אפילו אויב די פרוי וואוינט דארטן, even though די ישיבה אין טבריה איז געווען גרעסער פון ציפורי, ממילא די בית דין פון טבריה איז חשוב'ער מער, דארף זי נאך אלץ גיין צו די מאן. און די פוסקים זאגן עפעס אנדערש, די ר"י מיגאש זאגט, די חידוש דא איז נאך מער, היות ציפורי און טבריה were extremely close very to each other, so much so, ס'איז געווען אין די תחום שבת, און ס'איז נישט קיין real טירחה צו גיין פון איינס צום צווייטן. אפשר זאל מען זאגן אז די מאן זאל אהער קומען, זאל קומען צו די פרוי, די מאנ'ס ברודער זאל קומען צו די פרוי, ניין, נישט קיין חילוק, די פרוי דארף אלעמאל גיין צו די מאן, און זיכער אויב די פרוי איז אין א ווייטע מדינה, אפילו ס'איז זייער close, like וואס מאכסט דיך משוגע, קום אהער, ניין, מ'דארף גיין צו די מאן. אמר רב כהנא, מאי קרא, וואס איז די מקור אז מ'דארף גיין צו די מאן? שטייט ביי חליצה, וקראו לו, מ'זאל רופן צו די יבם, זקני עירו, די elders of his city, ולא זקני עירה, ממילא זעהן מיר אז די יבמה דארף גיין צו די מאן צו באקומען חליצה. אמר אמימר, הלכתא די הלכה איז כופין אותו, מען צווינגט די בעל דין וואס וויל גיין צו זיין שטאט, וילך למקום הוועד, מען קען גיין צו די גרויסע, מען צווינגט אים צו גיין צו די גרויסע בית דין. פרעגט רב אשי, אמר ליה רב אשי לאמימר, והאמר רבי אלעזר כופין אותו ודן בעירו, און אפילו רבי יוחנן אליינס האלט נישט אזוי, אבער רבי נתן האט מסביר געווען א reason צו זיין סברה, אויב אזוי וואלט מען געדארפט פסק'נען אזוי ווי אים, אזוי ווי מען האט געזאגט אויבן, אויב יעדע די גאנצע דין תורה איז אויף הונדרעט דאלער, די הוצאות הדרך איז אויף הונדרעט דאלער, גייט מען אים צווינגען אהינצוגיין? How does that make sense? זאגט די גמרא הני מילי היכא דאמר ליה לוה למלוה, ווען דער לוה זאגט צו די מלוה לאמיר גיין צו די גרויסע בית דין, דעמאלטס גייט מען נישט מחייב זיין די מלוה to pay expenses of hundred dollars in order to get hundred dollars, אבל מלוה, אויב די מלוה וויל גיין צו די אנדערע שטאט, דעמאלטס איז דא די כלל, עבד לוה לאיש מלוה, ס'איז א לשון הפסוק, משלי, דער לוה ער האט דיך א טובה געטון, then you owe him more, דארפסטו גיין דארטן ווי ער וויל, דו ביסט משועבד צו אים, אויב די מלוה וויל גיין צו יענע שטאט, מוזטו אהין גיין. און למעשה איז דא א חילוק צווישן די לוה און די מלוה. אויבן אנהייב פרק האט מען דערמאנט א גמרא, די חילוק צווישן טאמער די מלוה וויל גיין אדער די לוה וויל גיין בשם ר' אלעזר. נאר דא האט נישט ר' אלעזר בפירוש געזאגט די הלכה, נאר פון א קשיא האט מען דאס פארענטפערט אז ס'ווענדט זיך ווער ס'וויל גיין צו יענע בית דין. אבער based אויף די פסק האט מען גע'פסק'נט אויף די גמרא דארט בשם ר' אלעזר ווייל דאס איז די תמצית הדברים וואס קומט ארויס פון די סוגיא לויט ר' אלעזר טאמער נישט האסטו א קשיא אויף ר' אלעזר so ס'מוז זיין אז דאס איז געווען ר' אלעזר'ס כוונה ממילא דארט ברענגט מען עס אנהייב פרק אלס א official פסק פון ר' אלעזר. שלחו ליה למר עוקבא האט די בית דין אין טבריה געשיקט צו מר עוקבא. So מר עוקבא איז געווען די אב בית דין אין בבל, מ'זעט עס אין שבת דף נ ה עמוד א' זעט מען אז מר עוקבא איז געווען די אב בית דין אין בבל, האבן זיי געשריבן לדזיו ליה כבר בתיה, פאר דער וואס זיין פנים שיינט אזוי ווי די זון פון, איין פשט איז אזוי ווי די זון פון בתיה, ווער איז די זון פון בתיה האבן מיר יעצט געלערנט, משה רבינו, בתיה האט אים אויפגעצויגן, זיין פנים האט לעכטיג געשיינט ויקרן אור פניו, right, די פנים פון משה רבינו האט געשיינט, so ער ווערט אנגערופן בן בתיה ווייל בתיה האט אים אויפגעצויגן. ס'דא אנדערע פשטים וואס זאגן, אנדערע מפרשים וואס זאגן, ראשונים דאכט זיך מיר, כבר ביתי, אזוי ווי די במשק ביתי, די משה רבינו איז נקרא בכל ביתי נאמן הוא, so ממילא משה רבינו was known אלס די בן בית, so דיין פנים, די אייבערשטער האט גערופן משה רבינו בן ביתי, מר עוקבא זיין פנים שיינט אזוי ווי דער בן ביתי, אזוי ווי דער בן בית פון די אייבערשטער, אזוי שיינט זיין פנים. יא, די שאלה איז וואס איז די לשון כבר ביתי אדער כבר בתיה. So מ'האט געשריבן דארטן אזא title, אזא major title צו מר עוקבא פשוט על שם חכמתו. די פסוק זאגט אין קהלת, חכמת אדם תאיר פניו, דיין פנים שיינט אזוי ווי משה רבינו. אבער ס'דא א צווייטע פשט, מר עוקבא איז געווען א בעל תשובה. זיין פנים האט אזוי געשיינט וועגן א מעשה שהיה. ער האט אמאל געגעבן זיין, ער האט זיך פארליבט אין א אשת איש, א חתונה געהאטע פרוי, און ער איז ממש קראנק געווארן וועגן מתוך אהבה. Eventually האט די פרוי געדארפט האבן א הלוואה פון אים, and she was so desperate איז זי געווען גרייט צו טון א עבירה. אבער ער האט זיך צוריק געהאלטן און ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, ער האט נישט געטון קיין עבירה און מיט דעם איז ער אויסגעהיילט געווארן. און דער זכות פון זיך צוריקהאלטן פון דער גרויסע עבירה האט זיין פנים געשיינט, איז געווען כאילו א לעכטיגקייט אויף זיין פנים. און based אויף די לעכטיגקייט האט מען עס אנגערופן, מען זעט אין אנדערע פלעצער רופט עס אן, אין די גמרא אין שבת רופט אים נתן דציתא, ס'איז א לשון פון sparks, זיין פנים האט ממש געשיינט. אין שבת שטייט דארטן, עוקבא בר נחמיה ריש גלותא, אז ער איז געווען פון די גרעסטע מענטשן און די זכות וואס ער האט זיך צוריק געהאלטן פון אזא הארבע עבירה האט דער אייבערשטער געמאכט זיין פנים זאל שיינען. So אפאר הונדערט יאר צוריק איז געווען דער רב פון צפת געווען א גרויסע מפורסמ'דיגע צדיק, איך האב נישט געדענקט, איך האב נישט געטראפן פונקטליך ווער דער רב איז געווען, but it was a, ס'איז אן אנגענומענע מעשה, ער פלעגט נישט גיין צו קיין לוויות. און איין טאג איז נפטר געווארן א פשוט'ע איד, און ער איז געגאנגען צו די לוויה, האט מען אים געפרעגט וואס איז די, וואס איז עפעס ביסטו געגאנגען געווען פון די ל' ו' צדיקים, זאגט ער איך ווייס נישט אויב איך בין פון די ל' ו' צדיקים, but איך האב געפילט איך דארף גיין, פארוואס ביסטו געגאנגען? האט ער געזאגט איך האב געזען ווען די ארון גייט אדורך, כאילו like there was like a fire, א לעכטיגקייט וואס קומט אויף די ארון. זענען זיי געגאנגען מברר זיין, זיי האבן געפרעגט די חברה קדישא אויב זיי האבן געזען עפעס אינטערעסאנט ביי די טהרה. האבן זיי געזאגט זיי האבן געזען אז די פיס there was like burn scars on the feet. זענען זיי געגאנגען צו די פרוי פרעגן וואס זענען די burn scars, האט זי געזאגט ער האט זיין פרנסה געווען ער איז געווען א peddler. ער איז ארום געגאנגען excuse me צו די אראבישע דערפלעך פארקויפן זאכן, און ס'איז דאך געווען עפעס א מיידל וואס האט זיך פארליבט אויף אים, די טאטע איז געווען די מושל פון שטאט און די שעיך און ער האט צוגעגרייט, מען האט אונטערגערוקט די next מאל ער קומט זאל זיין גרייט א סעודה און מען וועט אים, די מעשה פון יעקב similar, מען וועט אים צווינגען צו די חתונה. סאו ער איז דארט געזעצן ביי, מען האט אים basically אריינגעפארסט און מען האט דארטן גע smoked hookah, איז ער געגאנגען ער האט גענומען די גאנצע hookah און האט עס איבערגעדרייט אויפן פיס, האט ער דארט געזעהט א משוגענער, he's not a stable person, מען האט אים ארויסגעווארפן, they threw him out, forget about די חתונה, but מען האט אים ארויסגעווארפן, so אין דעם זכות איז געקומען די לעכטיגקייט, פאר דעם האט דער רב געזאגט ער וויל אים באגלייטן, אבער מען זעט אז מענטשן וואס זענען אפגעהיטן אין די עניני קדושה, שיינט די פנים זייער שטארק, so שרייבן זיי צו צום מר עוקבא, שלום, רבי לעבן, שלום זאל דיך באקומען שלום, עוקבא הבבלי קביל קדמנא, עוקבא, דער פון בבל, האט complained דא פאר אונז אין בית דין, אז ירמי' אחי, מיין ברודער ירמי', העביר עלי את הדרך האט מיך קאליע געמאכט, ער האט מיך מסרס געווען, ממילא רופט ער אין דין תורה. ואמרי לו האבן זיי געזאגט צו ירמי', זאגט צו ירמי' דארט אין בבל, he better settle with his brother, השיאוהו ויראה פנינו בטבריה, זאל ער אהער קומען דא קיין טבריה און מ'וועט אים דן זיין דא. פרעגט די גמרא פארשטיי נישט, הא גופא קשיא, האסט זיך יעצט עוסק געווען, אמרת קודם האסטו געזאגט אמרי לו, גייטס settle טס מיט אים דארטן אין בבל, אלמא זעסטו דייני אתן, עטס גייט אים, עטס גייטס אים דן זיין אין בבל, נאכדעם זאגט עטס השיאוהו ויראה פנינו בטבריה מ'זאל קומען קיין טבריה אלמא שדרוהו הכא מ'זאל אים אהער שיקן, so who is gonna make the דין תורה? גייט ער זיין אין בבל אדער גייט ער זיין אין טבריה? אלא הכי קאמרי, אזוי האבן זיי געמיינט צו זאגן, אמרי ליה זאגט צו ירמי' let him settle with his brothers, דיינינן אתם, עטס זאלט אים דן זיין אין בבל to settle מיט די ברידער דארטן אין בבל, אי ציית ציית, אויב ער גייט אויסהערן איז גוט, ואי לא, און טאמער נישט, השיאוהו ויראה פנינו בטבריה זאל ער אהערקומען אין טבריה, in other words if you not gonna succeed to make him settle, to force him to settle, ברענג אים אהער קיין טבריה. רב אשי אמר, רב אשי זאגט א צווייטע חילוק, דיני קנסות הוה איז געווען דיני קנסות, ובבבל לא דייני דיני קנסות האט מען נישט דן געווען קיין קנסות ווייל מען האט נישט געווען קיין סמיכה פאר די רבני בבל, so באמת מר עוקבא האט נישט געקענט פסק'נען אין בבל, די עיקר כוונה וואס ער האט געזאגט מען זאל אים שיקן קיין טבריה, איי והוא דשלחו ליה הכי, די reason מען האט אים געשיקט אזא saying אז מען זאל אים פסק'נען, כדי לחלוק כבוד למר עוקבא to show ווי שטארק מען איז אים מכבד, כאילו ער קען פסק'נען, but really האט ער נישט געקענט so שיקן מער קיין טבריה, on that note האט שלום בעקער הייסן זאגן, הדרן עלך זה בורר, הדרן עלך זה בורר, הדרן עלך זה בורר, און לאמיר באדאנקען רבי מינצלעס פאר די מאן צו stop ן די recording.